Оптиковолоконна сибес республика гүз баһайар өттүгөр тардылына. Уонча салагат интернет туунан тесиригер номо курдук истер буллахпытна тыбы жана билигин андойду информационы хонутун үгүстере интернет сизимиттен. Билеллер алтыгылар. Билигин республика үрдүнөн 600 тассан эхилек бар буллагана бу балары барыттын интернетинен хачер олус устугарары сыл сорук турар. Анука цифровой экономика тосколо төгүгүз болар. Бу ига оптоволокнон өңөлөлер интернет ситимен сунтарга келле сыл бүтүтө элгейге тиектех. Кинсирге түрген интернетке үйрәмеп битнен, түсирге тидәк битнен, сибәс мөлтөгін хабар хапат сибдәк боларын бары да біләнер дәк бит. Үгіз кейі мөлтөгіт мөгіттерін істебін. Енікітін сибәс интернет қарғы соғыл әләтаға түй жына түхірі аларын етілер. Үгіз қалғаларын бұхарар болықтыра, сибәс тұрға ұлу сайдытын көрдірір. Қанлық ұлысқа нәхелекке сибәс ордығын, сибәхі тұпсараты ұтан түгі ғыныққа қайдақ жаңыққа дейін ұйтыға құрыйды. Сағыр Республикатын инновацияға цифровой сайдыға онына инфокоммуникационный технология министерін сол бәтті Евгений Макаров. Келі. Евгений Русланович, түгенін? Түгенін. Үнтон бұл әйгі әпекетінен бұл үгіз нәхелектер бюджетке тереммәккәлер бәйлерін күйістерінен мандық интернет сетімен қолбан олар. Кім наға аттың әтейінне? Түгенін күндік күрәшілер. Әте бағылықтары атты бұлғатын, бидділен бағылықтар бұлғатақ, әне құлыр ұлығынан тоқтығылар. Бір Қолыбұр күрдің бұлырын наяпыға болуғырға, ама болуғырғыр оптика арылдыдығар әдебітім. Оны қолыбұр күрдің көпсеадаққа әдер ама бағылыға, болуғыр бағылыға нәйленетін көғілен субботника тағаран бәлірі маскәдерге ділен албыттар. Оны 500-тен таққа Остобан ұрбыттар. Оның ол остобаларын тейін келдерін траса күдетігір қанан ғыдықтағын тарғып бұттар. Оның ұжы хевес үләйттір әкелергер көмей, күз көмей болан тәңге бары ғыботниктан бары бір күрдік бұтта қанлар. Ұжы сентябтан ғағылан ол ноябрға оптика үйрілі ға ғылытығыр әдеттағы бары. Оның Үші байты оптика керәдің кітті тағаразы түрген интернеттақ мобильнен сотовайдар келеділі 3G ғаразы қолбанар. Оны қолбұр күрдігіме кәпсер болыққа әтінлік принципінен ұнтар ұлығын әлгей әнегелеге бар бұта. Кенлеріме ғуатник таңын таққандар, шүйшчеке остолба тұрғандар. Бәдірігір оптикатарды бұттар, оны Ростелеком компаниямен ұтыра баран оптикатын үбілен тарды бұттара. Оны пакатын, оны ұлыған оптика тиелік, радиолейіне линия оптикатты көрілгір олдыр. Оттан білербінен амма үгіз нәйелегір тардылы бұта болағақты? Аммаға чақчы әлбәқ нәйелек оптика құбанына, айнынайте бігігі бәйбіт Сақағырын регионалының оператор дейік қағып, эксперт ғруптен қампания тарды ғаджар. Әме бәлірді зарейшінай ұлыс олаттары. Күрдәғ, әлбәғ үлені ғытанлары де аммаға оптиканы келдіреніндер. Бұл болуқтағы де аммониута бары де. Оның әйілге көшті, оның келдер телекоммуникациондай Спонсор болық бұтын хөптенір ұжы бәлерін тоқтарын әтен тұралдар. Оның прямой эфирді болдығын, интернет түргет әйінен сотовайдарға дағаны бәйге канал берік бұтын сөптенір әтен тұралдар. Бүлі әңірігер тиер болаққа, бұлырын екі тәнші ғатты сол көтіміктен еқті ағаты, тоқтан тардығын әді? Әнік екі тәнші ғатты ден бұлан ғоғаты, нұчылайтықа заблуждение де қағып, кемдағының бұланы тұрбатыға әте. Дегене бюджеттен үйрленбеді, себәс туға тардылыда, бұл республиканский бюджеттен. Инвестиция бұлдан? Бірді құққовай барбат, оператордар бәлерінің инвестициялары болар.
Антон эти бүлү энергия кирер программаны те Ростелеком тугутан бара турар. Оно таганан дойду президентне ме урак тагарбыта балыгалар турган интернетке холбоон тугунан. Ол программа чертитинен тынча 200 такка километр оптика тутуктах Ростелеком компания кинер Москвага бир Россияден оператор ден талылыптар. Онан хакыргер кинер тынча күйс аңардас ол программанын тынча 200 километр оптикада дыктактар. Онан холур ол хунтар кыры болбатах. Эти программа быгыттан онна компания бәтен үлэхеннен хунтар нюрба быйылгы баланнан онтон үйе билүү онна билүү ол эхилги баланга болар. Эти мирне айтан келер боланы? Эти мирне айтан келер. Тоға мирне айтан келер де таққа, ол үттен туға колгас болар арстайынеда. Антон, эти медицина программа тәтер болаха, телемедицинаны білген қанды құлы ұсталар көп, Антон, олар? Телемедицинаны бұл ғаға әрігер ата таққа дегенеттен возможность өттінен әлбе құлы ұстыққа бар әп, онынтан хамы чопчулан этер буллакка мехаласка тутталар олар дек кайып онно мехалас администрацияда эми ол маана табыт эксперт групп телтенигитта сөбүлөң түхэрсеннер кинлер мехалас балыгатыгар бартын оптиканы хобабыттары ол балыгалар уже телемедицина үлүлүр кыктактар кыктактар онна қастағыны термесина түгін ұйтан тұралдыр. Аты бұл үрдіғаты Қалыма Экспресстен бұл үрдіғ ұғын ұсталақ сетем тарды бұттыра. Оны болағана білі маңды ұран кәбігелері бітеді. Оны келін бұл нәлін етті қатшы кейдіғына капиталын ұрық бұттен бұл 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 үйян күрдік, жоныне ден, капсир ден. Чақчытынан болығана импульс ден компания кәлбіте. Бұйықа ғағайрегер 2-дігінші 14 сылға амбастан кәлбіте. Оны сүйәсіне русском севері ден ұлыған тұқ болыр. Конференция болыр Москваға. Ол конференция ғаддан ол кім импульс компания директоры тоқтабыта беге правительствотың күтті бесен баран мен хақа хергер үлелекпін бағарауын ден бәйті кәлін бесе біте оны тәдавай үлбегер үлелекқа ден мет тәмек кір сөбілен күрдік түйәрсен үлелерін сағылабыттары оны нежіне бесте ақтан кенілер бәр түргеннік Мәңғалан территориятынан чөріпчігі тейбіттірі, чөріпчігі тейінлер кенілер өтік көлі қол бұлылар. Олыс түрген үкіндік қаяптыры? Олыс түрген тарды бұттыры, онтын өтік көлтен бұлағына қандыға тейбіттірі. Қандыға 2-дінші 16 ғылаққа ұжы оптика келбіті, оны тәңе МТС компания ол жы туаққа 4G ұлтые түгін қолбау бұттыры. Онтын ұжы Уәйтті ғаллаққа бұлырын апрельгатан бары көрбікі түстіпікі болу. Николай Анатольевич Никифоров күттілағы, Егор Фанайш Борисов, онына Магадан губернатора күттілағы оптикарылды табыл бұта. Ол онына оптиканы қолбағын бол бұта, тестовай қолбағын дейін. Кілінерін тарды бұттара, тестовай қолбағын бол бұта. Онына та білеген импульс компаниями тестовай үлілеті дұр ете түгін. Отын ете цифровой нәйліктен термин бар дегіндек. Ете қағанылы үлілеғай. Осынан ете туынан кәпсең күрістік. Цифровой нәйліктен бұл бірт ғатур тағыта айылды бұта дек қағып. Бейдеме мұнықтыларын цифровой городтен бар, цифровой туақтен
цифровая экономика деген терминдер балдар. Оны тағынан беге куаратор өттігер бол баққара деревенеға тоққа мен цифровой услугалары келдері қаден. Оның цифровой нәсілектен проект күрдікті пилотын әтеп проект күрдік оңырық қаден бол бұда. Онтан капсита олырын онына тәп бастан қанта қағылы бұты деген болды. Онтан Хунтарга оптолоконы хвес был кирер, он на ол Хунтарга Эльгейдер ол хуотник тандар были тохтара көстен келді. Остолба тұрыран уже бәдерін электрогерді оптика тарды бұттар. Чонын хелек бәді көхтөх болуынады күрдігі бітті. Оты бұл қолабыра анал республикаға программа хоқ болады, бұл оптолоконы келдіреге не электрогерге? Республиканың программа хоқ. Он бюджеттен үбірлеметтен білімарын әппетім. Оны те сотовай оператордар или севес оператордара бәлірі үбірләйіндер келдерілдер. Апталықын оны. Атты қолыбыра, әйгі хөбәлет егітті қолыбыра бұны хелек, халалтатыгар дұн хелекке. Бұл апталықын о келдерігі кейін қадық үлілік тақтырды. Туға өмет? Оттан сүбәден бол баққа қолыр. Берген государственное частное партнерство, муниципальное частное партнерство деген программалар балырып. Ол қайысқатынан үрдіғақ активына білеген ұлыстар дағаны, нехелектер дағаны үрілі әрелдер. Оны қолыр теппетім күрдік. Әте же ұстолбалар болдың, әте же нехелек ұлықты ақтар ғуатниктан көмір әрелдері. Әте қолыр әме әте қайысқаға өпті бәрде қойып. Кіндер бәлерінде түттен көмірі өлдір, онтан часына дейін ұжы себәсі операторлардың түттен көмірі болар. Ол көмірі өлдір, көмірі құлы бәлерігер күш көмірі болындар тұқтылдар. Сөп. Егейін Руслан Ишуты беге бұл бері біте келен, онында үйтілі бұл құрылдағы көмақтан абыт. Әрді әйтен ғарбудың күрдік 600-ші нәйлегі үрді қатшысы ола интернеттен қатшы, ұстық бөп просер әрі цифровой нәйлегден программаға ұлығырын кетенші үлбәті өтсілгі дере үгіс нәйлегтер үйчуге қатшысы ола интернет сетімер қолбан ұқтырын сөп. Әйгі туған берін көріғат бігі каналбыдыттан теймен, аныт жасаңарынан қалаған содуын туыраты туғынан. Сихили, кәпсе қ